Ali sa Ansadit na Prinsipe, biniko ni Wilmer Joseph Tria. Mapungaw ang sakong buhay, ang sabi kan amin. Nandadakop ako nin mga manok. Dinadakop man ako kan mga tao. Pare-pareho ang mga manok, pare-pareho ang mga tao. Huli ka ini, mapungaw ang buhay ko. Alagad, kung pagaroon mo ako, garuman lang nasaldangan ang buhay ko. Maaaraman ko ang tanong kan lakad na napapalain sa iba. Isinusubol ako kan ibang mga lakad sa irarom kan daga. Bubutungon ako kan sa imong mga lakad, siring sa musika, paluwas sa sakong lungib. Asin hilinga, nahiling mo ang paruyan sa kababaan. Di ako nagkahakanin maluto, mayong pakinabang sa kuan paroy. Mayo man masasabi sa kuan paruyan, asin mamundo iyan. Alagad, igwa ka nin buhok na kakolor nin bulawan. Hilingon mo kung napagaro mo ako. Magigirumduman ko ika kung mahihiling ko ang paruyan na bulawan man ang kolor. Asin hihinanyugon ko ang huyop-huyop kan duro sa paruyan. Minasdanin halawig kan amin ang sadit na prinsipe. Sige na, pagaroon mo ako, sabi kan amin. Gusto kong marahay, simbag kan sadit na prinsipe. Pero kulang ang sakong panahon. Dahul pa akong dapat mamidbiran ng mga katuod. Asin dahul pa ang sakong buot na masabotan. Makakasabot lang kita ang mga bagay na sa tong pinapagaro at simbag kan amin. Mayo ng panahon ang mga tao na makasabot nin ano paman. Binabakal ninda ang mga bagay na nahamana sa mga tindahan. Alagad, mayong tindahan kung saan makakabakal ka nin pakikipagkatuon. Kaya mayo na ning mga katuon ang mga tao. Kung gusto mong katuon, paggaroon